Ond fi eisiau gymaint o chafbwyntiau mewn Aberystwyth, ond y brif un yw pa mor dda mae'r darlithwyr wedi bod yn nhw gyd mor gyfeillgar a wneud popeth mor hawdd i fynd o ysgol i brifysgol. A mae jyst wedi bod yn absolutely lyflu fan hyn. Wnaeth i cael y siawns i mynd allan i gwaith am blwyddyn, felly o'n i'n cael just y sialens o defnyddio beth rydyn ni wedi dysgu yn y byd go iawn. Mae dy fi swydd yn dechrau yng Nghaerfaddon yn mis Medi, felly bydd fi'n accountant yn finance nawr fi'n neud hwnna, bydd fi'n wneud chartered accountant status fi a bydd fi'n un mewn 2 mlynedd, felly dyna. Felly yw'n gweithio ar y foment, rwy'n gweithio yn Pcox, rwy'n mynd i symud mewn i HR, Human Resources. Just, defnyddio beth rwy'n ti dysgu a just mynd efo fe. Mynd ymlaen, wneud i gyd o'r pethau does dim pawb yn gwybod. Dydy ddim pawb yn hoffi i wneud. A just, defnyddio'r pethau wahanol. Os byddwch chi'n edrych wneud fy mhwrs, byddai fi'n dweud i chi wneud oedd e siwgymaint o hwyl, o mynd o ysgol i brifysgol, oedd e help yna, oedd e mor hawdd i symud, a mae'r darlithwyr mor gyfeillgar, mae jyst yn gwneud popeth mor lyflu yma. Byddwn i'n dweud i wneud mae'r dysgu chi'n cael, y pobl sy'n dysgu chi, maen nhw'n amazing, maen nhw'n ffantastig. Just popeth o Aberystwyth, pethau ti'n neud, pobl chi'n gweld, mae pawb yn just lyflu a yna i helpu chi. Felly, mae'n dda i wneud.